Doa malam. Kami bersyukur atas berkat-Mu yang melimpah dalam hidup ini. Dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Yesus, kami mengucap syukur atas segala berkat, pendampingan, penyertaan, dan perlindungan-Mu sepanjang hari yang telah berlalu. Semoga berkat yang kami terima setiap saat semakin membuat kami taat dan bermurah hati terhadap sesama umat. Tuhan Yesus, sumber segala berkat, kami bersyukur atas berkat yang melimpah dalam hidup kami. Berkat-Mu dalam hidup kami selalu datang tepat pada waktunya. Tuhan Yesus, berkat-Mu jasmani dan rohani senantiasa Engkau berikan untuk memenuhi kebutuhan hidup kami. Tuhan Yesus, semoga melalui berkat yang kami terima setiap hari, kami selalu ingat akan kasih dan kebesaran-Mu. Ya Tuhan, topanglah hidup kami. Semoga di masa yang sulit ini, kami senantiasa berlimpah berkat dan berbagi berkat dari-Mu. Tuhan Yesus, kami mohon kepada-Mu, penuhilah hidup kami dengan berkat-Mu yang melimpah. Berkat dan rezeki yang kami butuhkan untuk menopang hidup kami sehari-hari. Semoga dalam hidup ini, kami tak pernah kekurangan sedikit pun berkat-Mu. Tuhan Yesus, kami juga mohon berkat iman, agar kami dapat membangun relasi yang dekat dan akrab dengan-Mu. Anugerailah iman yang kokoh, agar kami tidak mudah goyah ketika mengalami kesulitan dan tantangan hidup di dunia ini. Ya Tuhan, pakailah hidup kami agar mampu menjadi berkat bagi sesama yang membutuhkan. Bukalah hati dan budi kami agar dengan tulus ikhlas berbagi berkat bagi umat-Mu yang mengalami kesusahan. Ketuklah hati umat-Mu agar tergerak untuk berbagi berkat kepada sesama. Anugerahkanlah berkat keharmonisan dan ketentraman dalam keluarga kami, persaudaraan dengan sesama, agar saling mengasihi dan memahami. Hentikanlah segala perselisihan, permusuhan, dan pertikaian di antara kami. Semoga ketentraman ini semakin menguatkan cinta kami pada-Mu. Tuhan Yesus, anugerahkanlah pula berkat kesehatan, keselamatan, dan kebahagiaan dalam hidup kami. Kuasailah tubuh kami agar memiliki imun tubuh yang kuat untuk menangkal berbagai penyakit dan virus yang ada di dunia ini. Alirkanlah darah suci-Mu agar tubuh kami sehat selalu. Tuhan Yesus, bantulah kami menjadi penyalur berkat dan kasih-Mu bagi yang berharap akan belas kasih-Mu. Tuhan Yesus,
pakailah kami untuk menjadi berkat dalam namamu. Di dalam nama Yesus, kami berlimpah berkat setiap saat. Yesus pelindung kami, kami serahkan istirahat malam ini dalam kuasamu. Lindungilah, jagalah, dan berkatilah istirahat kami malam ini, sehingga kami aman dalam penjagaanmu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami, amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu, di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Marilah kita mohon berkat Tuhan sebelum istirahat. Semoga Tuhan beserta kita sekarang dan selama-lamanya. Istirahat kita pada malam hari ini senantiasa dijaga, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Selamat istirahat, salam dan doa. Justinus Djuadi, FIC.